Koordenadór sesante Partidu Fretilin iha munisípiu Lautém, Aurélio Freitas Guterres, la halo tuir orientasaun partidu, tanba ne'e, juventude Fretilin husu atu labele autoriza halo intervensaun polítika, no tenke fó suspensaun. Juventude no militante Fretilin postu Lospalos deklara katak koordenadór sesante Aurélio Freitas Guterres la tuir orientasaun husi órgaun másimu husi Partidu Fretilin nian. Kestaun ne'e hato'o husi koordenadór postu Lospalos, hanesan mós juventude Fretilin, ukun uma-lai, liuhusi nia intervensaun iha kampaña ba kandidatu Lú-Olo ba dala 11 iha munisípiu Lautém, kinta ne'e. Militante postu deklara katak señór Aurélio Freitas Guterres, koordenadór sesante no kuadru militante sira munisípiu Lautém, ne'ebé la tuir orientasaun husi órgaun másimu Partidu Fretilin nian. Ho konsiderasaun juventude Fretilin no militante postu Lospalos ezije ou husu ba komisaun organizadora ba komísiu kandidatu Lú-Olo nian atu labele fó autorizasaun ka fó fatin ba palku atu halo intervensaun polítika. Nune'e mós vise-prezidente CPNPLP, António Freitas, husu ba Lautém oan sira, karik iha problema ruma rezolve iha uma laran. Nune'e mós prezidente Partidu Os Verdes, António Lela Hunu Cruz, husu militante atu nafatin hatudu dixiplina. Fretilin tenke hanorin oinsá maka dixiplina. Viva Fretilin! Juventude Fretilin tenke sai ezemplu hodi lori ita-nia aman Lú-Olo ba sai prezidente. Fretilin komesa buras, buras ba beibeik. Entaun, problemas balu akontese. Mas ita labele foti problemas ne'e hanesan problemas prinsipais. Ita tenke rezolve problemas sira. Forsa Fretilin nian mai ho ninia buras, mas nia só bele buras bainhira nia hatene rezolve nia problemas internu. Tanba ne'e, ha'u hatene juventude sira-nia laran moras. Maibé, hanesan sekretáriu-jerál Fretilin, ha'u-nia obrigasaun atu buka tau ita hamutuk. Ne'e hanesan sekretáriu-jerál Fretilin, ha'u-nia devér. Tanba sira uluk be hamutuk ho ha'u funda Fretilin, fó sira-nia vida para ita hamutuk hotu, la'ós para ita fahe malu. Husi munisípiu Lautém, Emerenciana Pinto, STL News.